Pini nelitum ladak rat ameipi paman along kecheparai alamthe ke lapulo. Non tarik 10, ta non tarik 10 mane non ni 10. Ni 10 kechok pen lake tharli asai dengji ma, dengde ma, lalo. Nelitum akemang ke la tarik 10 keplenglo pulotangte alanglitum ke tharli asai dengde pulotangte aphrang kachesong kali, non erset prungset kachesong, non ke me thakthak lang thakthak mo Karbi Anglong along a CEM Tuliram Ronghang akehai sitame nangli matha parsik pame tu, labang nangli pangsam un-edet na. Athe non election nangkelelo. Labangso election ke mo ke vote abang ke long kelongji abang ke Arnam si chinilo bon. Neli ahin pen puji abang ke. Lasi nangli CEM anghoi jongsi chingni ingtungduk lang pulotangte nangli la eviction asai abang ke nangli pangcheng phit non pusi neli ahin pen nangliphan pachini-iklo bangso channel hui pen. Lapen ke nangli ador kedo vote si nangji pulotangte ilitum Karbi Anglong arat aphan abatai batai pamanghu lem deri, lapen ke abatai batai ladak soluk sodak akachesong asai along pamanghu abang nangli klem veri. Nangli inut a CEM pute nangli man chelang tu. Nangli man sekar-i pulotangte nangli ta Karbi avi dopo, nangli ta Karbi a-ok dopo. Hi nangli man nangli peng pen nangli nelitum aphan kedamtang nangkechak ke nelitum aphan bihu det pen aphi lo tangte PGR lapen ke VGR lapen ke aron re pen kedo atum aphan ketharle vekpo pusi Karbi Anglong angkangpi atum aphan nangli social media hui along nangli pangdaklo. Sitame pini arni ke nangli labangso alam chak ke nangli chobai detlo. Labangso alam chak ke nangli Karbi Anglong arat aphan pamanghu asai si nangli kedenglo. Lasi nangli vote non, vote kejok longji ke, nangli vote kelongji ke Arnam si kechinilo, batai batai neli ne pachini lem detlo labangso channel hui pen. Lapen ke nangli mass joining along along nangli kedeng damji abang ke nangli gari thekthe-ong na nangli keng aphan ta nangli kehelat longji aphan ke nangli varsai masa avelo. Karbi Anglong arat ke non ke aphrang a-Karbi kalilo. Non ke lulelo. Non a-Karbi ke kadokave sitame neta Karbi, neta Karbi a-ok do, neta Karbi avi do pusi kadokave ta chelakhalo. Lasi nangli pamanghu abatai batai ke un-elo. Lasi jongsi nangli vote chinghon do pulotangte enedet nangli penap ma penapdik angbong nangli eviction asai abang ke nangli dengvek nangpo. Lapen ke nelitum akemang, lapen ke Karbi Anglong arat akemang ke PGR lapen VGR alongsi eviction paphrang nangji pusi nelitum kachesong kecheng pen sitame non ningkan hini nangpleng-etlo, ningje lem detlo. Sitame nangli abang ke vote bank ajoine nangli ke Karbi Anglong arat aphan pamanghuji pu ajoine hadak Volongkom Aji irrigation along alongle along alangli ke tharle pa-oi pa-ai asai nangdenglo. Haladak sitame ketharle asai sitame pachok-et-e. Lapen ke haladak sitame mondir sitame dolang, mondir ta humthom, hala ta patong telang, lata aron re pen kedo lo, laso mondir sitame aron re pen kedo longle alongsi kikimlo. Tai kopi pusi tharle ledet? Kopi pusi nanglitum kelangding? Te ilitum chojun choku rongker rong-op ahem nesi arnisi angbong ketharle thek, kopi pulo la tharle thekthedet ke? Lasi nelitum Karbi Anglong arat ke labang nangkroikre. Lasi halabangso arni ahok lo Karbi Anglong along a-CEM ketharle pa-oi pa-ai asai ta denglo. Sitame dak Rangpher along a-EM pune pilone neli chinine. Muduram Lekthe ta ho. Menduram lone Muduram ne chininelo. Sitame halabangso arni Karbi Anglong arat amek athengno along alangli nangkecheklang ke nithom pensi labangso mondir ke parupo pusi alangli Karbi Anglong arat aphan lamchak pilo. Ladak mondir ason ahormu dolang paterek si nangpulo. Thik ase, lata nelitum kroilo. Karbi Anglong arat ta ke kroilo. Halabangso arni neli pudun lem detlo. Nangli halabangso arni ahok nangli labangso aris en un ma en un-e ma. Ketharle, elam si ketharle. Labangso ketharle nangli chepapleng thek ma thekthe ma pu nelitum batai batai alangliphan lam voidun lem detlo, ruidun lem detlo. Sitame alangli abang ke neli serious lo, labangso mondir humthom ke tharle le ke neli alongsi daito dolo pusi alangli cheningje kanglo. Halaso arni lamchak pikanglo Karbi Anglong arat aphan. Ta pini arni kopi pulo? Nithom kali, pini arni non achiklo nangkeplenglo, pi apotlo nangli, nangli keningje alam chak nangli chepachun thekthedet ke, nangli kechak kang alo peng pi apotlo nangcharkli thekthedet ke, nangli non a-EM pulo tangte, nangli man, nangli serang hoi, nangli chematha tu, nangli man, nangli peng, nangli chelang tu, nangli nelitum aphan nangpamanghu akam nangdengri, apamanghu asai nangklemri, lapen ke nelitum nangli penap penapdik angbong laso ketharli asai dengde pulo tangte, Volongkom Aji along nelitum la, jitu la mondir athengno masi nelitum erset prungset kachesong asai non nelitum dengponpo. Nanglitum la labang chelakha tu, nanglitum kaike same gari motor dosi nanglitum ihi damvur, ihi ingjarvur, labang kechokche, lapen ke nangtum vote longji ma longle ma labang chelakha tu. Nelitum non bang luvervelo, lasi bangso kachesong, labangso tharli pa-oi pa-ai pensi nangpahamji puke nelitum kroikre. Non ephrang kevangsi erset prungset asai nangdenglang. Non ke Karbi Anglong arat chot kalilang. Ladak Tiwa atum ta dopo, lapen Garo atum ta dopo, Boro atum ta dopo, Assamese atum ta dopo. Lasi non ke chingrum rap pensi non ke chesongpo labang chematha tu. Non a-vote joklongji ma joklongle ma batai batai. Tuliram Ronghang akehai nangliphan nangthan lepdetlo. Lasi bangso channel hui pen kelang atum an sitame ahoklo, nanglitum vang-iknon. Jongsi pini penap angbong alangtum tharli asai dengde pulo tangte vang-ikpetnon, chesong rappet nang, ilitum longle phelang kachelongji aphan pusi neli bangso channel hui pen pachinilo thalo. Kardom. Choro-ikpiklo lasi, pini alanglitum kachingvaipon, lamrai kedengpon alamthe abangke nanglitum arjulonglo, niphai kep mate non nikep angbongsi alanglitum apor abangke pilo pusi pu, jongsi nikep aphi jongsi thangnat asai tame keklem angthek theklongle pulo tangte alanglitum ansose kachesongponthuji, ansose monit kachingrumponthuji, ansose kaprek angdeng tame kedengponthuji aphansi alanglitum chesik chedangponbomlo pusi pu. Lasi non neli puthot chingki chethanponji ingtung ladak akehai Angtong Ingti Kathar alangli do, sitame apo alanglitum chingki chethan-ikbomlang, alamso nanglitum inghong chatnon. Lalo lasi alanglitum tang-ik-etlo neli, pini nanglitum kopi alamthe si ladak kachingvaipon-iklo lamrai thihek pen? Oh, alamrai ke lahelo, kenglep alamlo. Sorkar, Assam sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu atum kachingkitang dolo, kedamtang chuning aningkanlo. 26 lapen 29. Dei, Matijong chiklo. Pen hadak kacheparaitang alamthe an ke rat ta theklong hurlo, hala kacheparaitang alamthe kedo-an angbong pen abangke kepleng plesi ong munnaklo. Hala esonvet keklem ta lata Volongkom Aji irrigation alongle along tharli piphru piphrai. La do-an angbong pen la esonvet keklem anta la anta plengplelang. Pulotangte ladak abangke pharo angbong pen ke esonvetlo kelong-e pudamlo, pudamlo putangte. Lasi lake longledet atenglo. Longledet atenglo, plengpledet atenglo pusi nelitum ahin pen lake ningje nangkokpo. Lasi dak kacheparai abang lahelo, non nikep angbong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sorkar atum la kachingvaitang alam an jongsi paplengple pulotangte, sodak pen kachesong padoponthupo, lapen la chesongbom esek sitame sorkar atum anu kachedende ame kachechar chekrongdet pulotangte, labangso achatai ke lake rat chari kilik along ke kachejokdun nangji kenang ke ave, sita nanglitum asonson ning ingthin keklarkle khei me longri aphan kachemathathe asongja atum, kacharibom asongja atum aphan abangke Karbi Anglong arlo lo ke, arlo along ke nangdengnolo pu labangso achatai pen masi ningjedetpo lake. Ha rat chari achatai pen, labangso achatai pensi ningjedetpo. Jongsi alanglitum la rat akar-i pen rat akar akemang aphuthak jongsi ardi en-e pulotangte. Lahelo. Nanglitum aphan ke APHLC J I Kathar mate APHLC amaiphu labangso achatai along, labangso amei along dundet ri pusi nangpu. Tapi pini nanglitum penang an do, si laso aphuthak nangli pisi. Pi apotsi nangdunjui? Neli APHLC asong lapen kaprek kaprek asong pen alam pen ke neli dak asap ta patibing tungtelo, hala ke ason kapreklo, neli ke ha hem chetekang-et si vanglo, non dak kevang ke neli ke inut Karbi pusi kevanglo, lasi dak neli pini karjap ke dak neli khei, neli mei, neli rong alongsi dak pini mei do pusi neli ta nangchetong chot, jongjung si kevanglo, khei isi mei isi dak chingrum pusi neli kevang. Ason kaprek ke thangta avelo. Penang an atum pulo Litsong Rongphar ba nanglitum non labangso amei kebi lake kaprek regional party, political party kesengji aphansi flag tame political a flag si kebi pu, laso aputhak kosonlo, mane mo aphi nanglitum labangso a platform abang political party sengdetji ma? Kesengji alam si avelo, lasi sengselo pusi chepehemphu ta chepehemphu phedetlo, pini dak ke komatne lama tinkok tahai, lake ake-er, akelok, lapen ake-ik, labangso alir ke lake Karbi ape ari along alir lo lake. La nelitum anta la-an ke matha thekji bodi, Karbi ape aphansi pini si rat chari asong pemandetji pu ke nelitum ta la-an ke matha thekji mati. La-an ke ning the do nang rat ta. La-an ke chomatha hiji pu abang ke ning the do nang. Lasi lake thangnat ta kali, la ake-er akelok, la ake-ik, laso alir ke-en ke lake Karbi ape along alir dokok pusi lake enlo, lapen laso ke-en pondet athe abang ke lahelo, pini dak ke itum khei isi mei isi ilitum chephlak phle pin pen angri isi angdon isi do nangpo aphansi laso alir ke ke-en pon, ason kaprek ke thangnat ta avelo. Party kesengji alam abang ke ave. Party kesengji alam asi liamdelo lake. Hala rat chari asong ke doreplo kente. Dak doreplo. Labangso achatai pensi, laso kachesong pensi rat chari asong sengdet pulo tangte lake rat ingsaipo lake. Lake non neli jongklok alam lo, rat ingsaipo lake. Athe lake kethan tang alam lo, laso achatai pen ke lake rat chari asong, rat chari eli ke-enji aphan kali pulo kente lake. Sitame laso kachesong kechunji aphan la-anvet lahelo. Non amat party abang ke nangli APHLC tong dovet ma, matang hakte hadak pen vang ikjuilo nangli? Oh, hadak si kedo ma ave ma pu alam ke klangkle pin, hadak si dolo ke. Lasi hadak si dolang ma pu alam ta vangvelo he. Hadak si dokoklo kente. Lasi ason kaprek alam ke avelo, dak ke song dhorom alam abang ke charjuji det khangjang nangpo pu abangsi neli ahin pen abang ke duk kave aphan ta neli choningri ingtunglo. Pini ko-an bak armu chetong? Pini dak kachetong ke neli theklong an abang ke dak ke ingni kling mati di, dak ke 10,000 pen abat ke dak theklong, neli theklong he, neli lake ongdung rat amei pi along dun tanglo apot dak ta neli theklonglo, lake 10,000 pen abat ke lake doveklo pusi neli theklonglo. Choro-iklo. Lalo lasi pini labangso amei kebi pon lake political party mate regional party kesengji aphan thangnat alamthe ave lapen ladak labangso a flag kebi lake pine party pen kopine keklemji keseng ponji lahai thangnat ta ladak kachingbar ave pusi pu lapen Angtong Ingti Kathar APHLC alongsi kedo ma matangte hadak pen vangjui ma alamthe tame nanglitum klardak pen arju-iklonglo. Lasi pini labangso amei aphuthak ko PPC ram lamrai kedeng pon ma, PPC kachingvai pon ma, PPC kachechak ma, angton alamthe nanglitum chinilaplo apotsi kopine kachinine kelele, neli karju pon peng ason dolang pulo tangte apor kaprek arni kaprek ilitum karju ponji, kachingki ponji, kachini ponji aphan ilitum bor-i pon thu-ik nang. Bonta me non ke apor alam do-ikkok apot pini kachingki chethan ajaimek pini labangso amei along alamthe aphuthak abangke lapu-ansi ington-ikkoklo. Dome thakme, kurvangthu, kardom.